Bwega sana Dennis Mugendi. Kungi naku akari na mono mono akuru ba kuuma Mutuati ni bendekithitie kwithirwa kuri na kwiganua gatigati ka gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza na MCA ba mbunge kaunti ya Meru. Bubu baugite nibu bugatethia mukari wonthe akinyirwe ni mirandi ya gwiti na mbere maturene. Akuru baba baugite Muringi o kura nekirirwe mawira ne nkabo kagitene ga kampeni, na jau jonthe ni jabatere kuingwa untu buria butiumbika kethira gugeta na mbere kwithirwa na mpathu. Nicholas Chabari nacio ikinya. Ni benacio ibagwatanire, kaa kethira batikugwatanira, bwana JR Marete naretete maratasi, tucaine tuthiranie na bau. Ni ati thirikari ya kaunti ya Meru ni batiri kwithirwa yina urumwe na ngwataniro nikenda maendeleo monekana. Kuringana nabo, Ngavana Kawira Mwangaza wamwe na MCA ibabatiri kwithirwa bakigwatanira mwanka athaino, nontu ibabatiri kwithirwa bakwanjiria kwona maendeleo nturani cia kwao. Kwina baria twiraa mantu yontu ya tugabarokera rukiri kana oro, kawe kabo MCA, na MCA nio kwina ngucanio cia ngavana na MCA. Kwou urita kiri MCA, MCA akwira, "Ringira ngavana." Nambe ngavana ntimiona, na kinya nkethwa ndamiona rua aria atioya tumwena riria waromba kura. Riria waromba kura ukioya, lakini for now utioya, utioya na ntiukinyirira. Twatethuka atia? MCA uria wi nwe, utumwitigiria we, eyo kwira thina iria wananchi benacio, we ko kuogeya kibatwi wengwa, na untu kuya kibatwi, utukinya kibatwi. Turene nakwa yana miberethi no nakwe na ndwecie miera. Batwi na aa, uti ndwecie turiaa cio, tutona inya miberethi iu, tutona inya mbwau. Indi turona na utethani nakwe nabio. Ati ni utukuga twi tukwenda Kawira bwatanire na MCA kenda twone muntu wa kuribotera atutethia, nontu twina mutethia batwi, nontu batwi na kwetu Mutuati, bau ba miunda ya Neriti nau bainyire impara, uti muntu wona bia kuruma. Kwa hivyo butuma tukwira nandi Kawira, gwatanira na MCA, nontu migucanio iu, batwi Mutuati turi thinene mbii. Bariuga ati igiita riria bakwenda gukinyithia mateta mao na kiriro kiao kiri MCA, MCA nwari baera ibaringire ngavana, untu buria bakuuga bo batiumba gukinyira ngavana na muntu uria baumba gukinyira ari akubi ni MCA, na kwogu ikubatiri kwithirwa kwina urumwe nikenda maendeleo makinyanira bwega. Tutimukinyirira nandi ri, bubwaya ni bagwatanire na MCA bo nkuani bacoke kiri ngavana, kenda turitirwa ngugi batwi twi wananchi baba bathurire. Nukwigua na ngavana nwa betikirie, nwe nareke gwitwa, etwa nwa aita. MCA ka ndamucakurire, nawe ndiraucakura na kura. Kura iria ikwa no mono mbita mujinga, ni ndacakurire MCA na ndaucakura. Kwou, nubati kuthikirira MCA, ibo bati kugwatanira, na bukagwatana, nikenda natwi twona akuripoti mantu yetu. Muntu uria warere kwa kura ciana, kwi maendeleo atabwitheri wananchi bake, nibo ontu batu tukuua batu uria twathurire, na aritanie, na Kawira nietigiri baitanire nayo ngui, na agakurira kuritanira ngui na muntu uu. Batu no thina ni atucoketie ringi, tukayaga batu uti kura twaringire, na twaringire kura batu ii, na nkoro embeya na Kawira wa kuruka bubweya. Na batwi twakaraga twathukirie, gutwika we watwoneria MCA uria twarere kwa kura kenda ciana, nwe wokwoya ari na maana nkuruki ya uria wi mbunge, uria twathurire twi wananchi. Kuu nutucoketie kinya aibu imbi mono. Kuma Mutuati Igembe North, Betan Class, Chabari.